Late nambat 91, a neu 7na. Na kungah mihing 1000 pu-in a thi zong, na kimkot ah 10000 a thi hial zong, nang bangmah kong lawng vat uh hi. I simkhiat Pasian kammal te i tan ciat dingin ah Topa in thupha tampi hong pia ta hen. Na kipatna dingin ah thu hong ngen ning maw. Topa ong lungdam ung, Topa zingkhuavakte nong muhsa pan ah sum hunte nuamtah in nong zangsa a, Topa aw ko teng in mi tawm hi tawm a lang in nitak hunte service te nong zahsak thei mah in lungdam thu hong ko ung. Pa aw tua bek om ngawl in ka lawmte hong kipawl thei ngawlte zong Topa ka pho uh hi. A sepna tuhna dina ciah Topa nangman thupha hong piaksak tan la, kipawl khop theinate Topa mailam ah hun ngah theinate hong piaksak ta in. Tua bek om ngawl in kote mi tawm hi kawm la, kote laizang ah hong om ta in la, nangma le thu nangma late hong sontu U Hoi Nu i nuntaknate zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in ci-in, kote laizang ah hong om ngiat ta in ci-in, na khun ka Topa Jesu khat min sung kong ngen hi, vanglian Pau Thian ong. Amen. Amen. Nasem tua amau hun nei lo in ah na a sem cihte a kipan mailam ah hong lut thei zawh nading ahi zong, tua ciangah inn lam ah mate ei gamdang mi bia kipai a ciangah inn lam ah i nusiat nu le pa sanggam u le naute maw, tua ciang i gam mahmah a ding tulaitak cih mah banga lawmte pulakna bel gen nawn dah mai ni mate, kitheihpih ngai lel ci ni. I Kawlgam khuahun pen in ah i thungetna ding pen kei nisial ah kei kupai maw, ka nget den khat pen bang hiam cih leh amah i dinmun pen, i Kawlgam dinmun pen en hi lehang maw, in ah natna hong om a, Lai Siangtho in zong ci ei ve, kong pai ding nai ciangin ah natna hong om ding a, gam khat le gam khat hong kido ding a, tua khit ciangin ah kial hong tung ding. Sanggem mahmah leng i Kawlgam ah pen natna hong piang a, tun natna pen poimawh kita lo in ah tual ngal ai ve. Ei a gam khat le gam khat kido hi lo in tual ngal hong tung ai ve. Tua ciangah kial lam kimanawh mahmah ai ve maw. Ai ciangah bangbang hi leh ei a zinkhia mate, ei hi dan a lungdam koh thei lai mate, hi ciang ciangah Pasian in hong tonpih lai in ah, a diakdiak ah i gam a ding mahmah maw. Tuni tak i lawmte zong phawk ni in ah, tua ciang i gam a ding mahmah le i maban ah mi gam mi lei ah na kisem mate, i maban ah pite pute maipha i muh ding zong, tua ciangin ah nidang a Lai Siangtho sung bang ci leng zong Israel mite pen Egypt gam ah saltang ai ve, kum bangzah hiam saltang ai ve. Ahi hang a ni khat ni ciangin ah Moses, Pasian in Moses le Aaron sawl in ah tua pan ah a pikhiat mah bang a ei zong ni khat ni tak ciangin ah gamdang hauhnate tawh inn lam zuan khit ding mate, tua Lai Siangtho mah bulphuh ding in ah tua tawh i vekin ah inn lam ah omte nu le pa sanggam galtaite a ding ahi zong mate, a limlim ah i gam a ding thungetna in ah nei ni. Tua ciang ah ei mabante ahi zong mate, ei i phawk ciat nei ni in ah, tua ciang a nunung pen in tua tawh khupsak ni mate. Ken khat kong gen dong pak a maw. Tua hi i group member sungah a om mate, tua huai pi i cihcih mate, amah pen, amau pen a pi ta pu ta bek ua Covid ngah in a maw, ci mai ni. Khuh khuh ci lo dia amah, Covid mah suak lo dia, a pi zong zia tua kikem bang ci dia ni sagih sung maw. Tua zia amah zong zom mahmah, tua hi kei le zom lut nuam lua maw. Lut nuam cih taka lut nuam in a zom zong tu zo lo. Ka hopih le khuh cih taka khuai ciang am de tua ding thu nak takpi ngetsak ni maw. Haksa mahmah ei. Amah hong pulak hi in a ken na pulaksak in hong cih zawk hi in mate tua. Amah thungetna phawk ni cih maw, huai pi maw. Tua lo i lawm dang teng dong phawk ni le thungetna kipan pah ni le mate huai. Halleluiah, lungdam ung ei Topa tuni in. Oh, hih bangin Topa, Zomi kiuapna sungah na tate nong cing nong kep manin lungdam ung Topa. Oh, tu Oh, nangman ka Kawlgam mahmah a lamdang takin Topa ka Pasian aw, nangman. Oh, hoihna nong pia ngiat ta in Topa, nita in Topa, Topa, oh, tulai ka nang le sa sungah Topa ka Zomipihte uh. Na cira Topa, nangman Topa, piaksak ta na, sepna na dena tham Topa, nangman. Kote kihuzawhna le kote Topa, ka Kawlgam kilamdang sak in, hong kipiaksak ngiat ta, nong hoihsak ngiat ta in la, nong hoihna tawh hong ngiat ta in. Tulai takin ngiat ta, huai in khitui naptui tawh in. Gimin, oh, na masi ka tun laitak un nangmah mah in Topa lungna sak in a, oh, na man kuang gam hoih a suah theihna ding na en galtaite zong, oh, na ciat vuang ci in la, nangmah Topa ne la tun kitak sinte a sik dingin na mite sawng nget ta in. Oh, Topa, oh, hi gup Topa, oh, tu galtaite a Topa, oh, ama hi natna satnate panin Topa nangman hawlkhiatsak in la, oh, nangman damna pia nget ta in. Oh, amate nuntakna Topa, nangmah in bukte vei in khuhkhu ahih manin, hih bangin a khuhkhunate khempeuh nangman hong hawlkhiatsak nget ta in la. Pi le pute nangmah thahatna piasak ta in Topa, oh, natna satna panin Topa nangmah in hong kilemin, kilemin Topa. Ka bia dong ngawl in Topa, amate haunate tawh ni khat ni khat ciang ka ngam ka lei uh ah a cia kih theihna tete mimal khat ciang hong sak nget ta in. Pa aw, tua bia dong ngawl in ngam sung ngam kua thiampo ah Topa nangmah hong tonpui ta in la. Pa aw, kote maban thiampo ah Topa nangmah in kote zingvai hong nguan nget ta in. Pa aw, kote pilna siamna tawh in pite pute maipha zong a zong zo pek a, a sung in ah Topa nangmah Kha Thiangtho mah in hong tonpui ta in. Pa aw, tua bia dong ngawl maban thiampo ah Topa nangmah in kote hong sak nget ta in. Pa aw, tua bia dong ngawl in Topa, hih ngetna thumna thiampo ah Topa kote deihna bang hi zaw ngawl in, Pa aw, nangmah deihna bang hi zaw ta hen ci-in hih thu teng kong nget tak ciangin, kong nang min sung ngawl in nalkhum ka Topa Jesu khat bek min sung thu kong ngen hi, bang i Pa Pasian aw. Amen. Amen. Tuni tak hun zang ding eite tha an hong vak ding, huainu khutbetna tawh muak pah ni leh, amau hun ci pah ni leh. Khutbeng aw leh huainu muak nai. Mai leh, tuni takin a kei note mai-ah kilawm lo. Hi mah ta zen leng Pasian thu ngen ding a no man bangin a, hun phate hong pia na hih manun Pasian tung leh note tungah a masa in a lungdam hong ko masa ing. Salan အခန်းကြီး 138 အခန်းငယ် 7 a cih pen. Tua pen hong sim kei ni. အကျွန်ုပ်သည် ဆင်းရဲဒုက္ခများ၌ ကျင်လည်သော်လည်း ကိုယ်တော်သည် အကျွန်ုပ်ကို အသက်ရှင်စေတော်မူလိမ့်မည် a cihna. Lai Siangtho kammal tungtawn in a Pasian in a za a ngai mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hih ka deihna bulpi in a, tuni Khuado ni in a, Khuado pawi ah pai maw, pai in a gim mahmah hi. Khuado pawi pen ken ka neu a ka zakzak ngei hang in a, pai ngei lo, nungkum sawn a khat vei, tua Covid tawh om lo in tu a khat vei in a. Tua leh Kawlgam a ka om lai a Khuado pawi a cih pen kham tungah ciah in a Khuado pawi sim ding ci, Khuado pawi ah pen kimawlna tuamtuam khawng in a, tua bang a an nek khopna kinei maw, ei Zomite, i ngeina, i khamtung ngeina, tua in a Khuado ah pai in kimawl ding a pai in a ko zang pan a, tua leh khuapih naupang teng kilawmtatna cih dan a, Khuado pawi a pau la pam kimawlna khawng om in a, tua pen tua bang kimawlna ka bawl khit ciang uh a, tua bang khat le khat kidemna maw, kidemna khawng bawl in a, a khatna a nihna khawng kipia ding ci in a, team 10 le team 9 bang kidem in a, tua lak pan in a, ko Kawlpi lam a ten a khatna ngah in, tua ban a, a khatna ka ngah khit ciang uh a ciah in a, tua pan kamsiatna tawh ci ding a, mawtaw kibung maw, mawtaw ka kibut tak ciang uh a, a si zong om in a, bang ci dan a liam a bai zong tampi tak om in a, tua sung lakah, kei zong a na kihel kha in a, hih Lai Siangtho pen den mah ka et in a, Pu Khual in kal khat bang hong gen hang a, en man mahmah lo. In a, ai, Lai Siangtho bang ka sim ta maw ci ka lung a ngaih den a ka et a leh, hih Lai Siangtho mun pen, kei nuntakna tawh kituaksa mahmah ka hih ciang a, tua pen hoihsa mahmah hih ciang a kong telkhiat in a, haksat gentheihna sihna guam thuk sung i tun hangin a, bang ci dia, Pasian in i nuntakna hong it manin a i nuntakna hong hawisak, i upna hangin i nuntakna hong hawisak nuam leh ama thu hi veve. In a Pasian ka cihnopna, in a haksatna gentheihna limlim i tuak ciangin a zong amah phawk den ding. A tua lo in nopna le, nopna nuamna khawng i neih ciangin zong Pasian Hawk den leng Pasian in ah hih haksatna, gentheihna le sihna guam thuk sung nangawn panin ah i nuntakna pen hong hawisak veve hi. Haksatna i tuah ciang, lungkham singlim i tuah ciangin ah zong thu mah ngen tangtang in ah, Pasian tungah ki-ap tangtang, Pasian mah ko tangtang a, Pasian in a lampi hong na honsak hi ci-in ah, hih Lai Siangtho tungtawnin, kei tungtawnin ah, ka na telkhia hi. In ah, tua ahih ciangin ah, note tungah tuni-in ah siam lo pipi hi ta mah se leng, kei i ka tuakna tungtawn a kipan note tungah kong hawmsawnna, thubulpi in ah, i lungkham ciang ahi zong, bangzah ta haksatna i neih ciang Pasian mah ko tangtang in ah, Pasian tungah upna takpi tawh um in ah, deihtakin ah lungsim tamkham in ah ngen leng Pasian in lampi hong na honsak. Sihna guam thuk sung tung leng zong, Pasian in ah hong cing hong kem in ah, i nuntakna maw taw, ama thu um mite i nuntakna pen hong itna ka le hong na hawisak lai veve hi ci-in ah, kitelkhia ing. Khualzin gamvak a i om ciangin zong, a kuamah peuh mun tuam gam tuam ah i vak ciangin zong, i pai ciangin zong haksat gentheihna pen a kituak hi mah. Pasian thu pen i up tangtang ding, a koi a koi ah i om zong Pasian thu um in ah, thu i nget tangtang ding, haksatna gentheihna tuak ta leng, nopna i tuak ciangin zong lungdam i koh mah bangin haksatna gentheihna i tuak ciangin zong, thu ngen tang in ah ama tungah, kingai in ah Pasian i phawk tawntung ding, tua, note tungah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin, koi teng, koi koi ah i om zongin ah Pasian thu tawh nungta in ah om den leng Pasian in ah i geelnate, i geelnate pen bangci a i gen, i geel a i lungsim sungah i omna, i geelna i tupnate pen maw, Pasian tungah kingai in ah, thu ngen tangtang, amah i phawk tangtang den ding in ah thupi sa ing. Gentehna khat hong gen in ah, khatvei lai in ah mitphial sia khat in ah, mitphial sia khat in ah khau tungah setbing tawh, mi khat paisak te ve. Tua pen a nuai a mi tampi takin en in ah pai vauvau, khau tungah setbing pen pai vauvau in ah, setbing tuang in pai vauvau hi ci. Tua pen na um uh hiam ci in ah, hei um mah pai vauvau hi ci. Tua le khat kithawi ve, na um uh, tua tungah pai un ci, kuamah pai ngam lo ci. Lau in ah, um bel um in ah, a hiang lau muang lo e, a kiat ding lau ci. Tua bang mah bang, ei zong, ei thu um mite zong Pasian thu bel um bel um in ah, a hiang muang ngam taktak lo, muang lo, um bel um ngeingai pong muak e, a kuamah ta Pasian ka um hi, ka um hi ci kei in ah, um in ah, a hiang in ah muang lo in ah, khat veivei ciangin ah Pasian in hong tawsat zong hi thei in ah, haksatna khong zong hong tuaksak thei, natna satna zong hong tuaksak thei. Bang in ah, tua bang in ah, khat veivei i tuah ciangin ah, i omna ciatciat ah Pasian thu tawh i nuntak tawntung nading a kuamah ciat tungah tua, hong hawmsawn nuam ing. A kipan maw, tu hun ciang pen Pasian thu pen, i kam in Pasian, Pasian ci ci in ah, hun sia i ciang a, hun bang ci dia, ngamtatna hoih lo khong hi, leitung thu ah, leitung Satan i vang na in hong zo zaw in ah, Pasian thu upna lai ngil tawh a um taktak ding pen haksa pianpian maw. Tua ahih ciangin ah a kuamah peuh, Lai Siangtho mah en in ah bangbang haksatna i tuak zong i lungsim sungah Pasian koih den leng Pasian in ah i geelnate, i tupnate hong gualzawhsak in ah hong tangtungsak hi ci in ah note tungah tuni tangin ah tua zah tawh tha hong pia nuam ing ei. I hun neih lai pen Chairman nu tungah a. Amen. Ai ve, lungdam hi le, tuni tak. Huai nu hong siam mahmah ei, kinging khang ei, a ci hong piangpiang na ven ka cih mah bang amah na siam mahmah ei. Ina zom to sawm ni. U Khual, mai kal a ding hun ngelna nei hiam? Gen nop om hiam? Aw, mai kal a taka Paul Muang maw. Amah zong lut lian ina a lai hat kei. Hun man lian leng lap kiaukiau zial in mete hiam Sia Paul Muang ina. Sermon man lian lian leng lap kiaukiau lian ina. Ina a mai kal a amah ya Sia Paul Muang ding maw. Amah pen mai kal a ang sermon ding. Amah i kipsak hi na chairman ding bel a om bangbang mate. Khat zing a thai a kizasak ni ci maw. Ai ve. Cih le hun zawhna ci phot ni na, U Guainu in a hun zawhna thu ngetna tua tawh khup ni in, tua khit ciang a Zoom a om lai a le a kiho nuamte kiho ci dan. Hun paisak ni maw, tua tawh hun zo ni tu ni ta. In U Guainu in a hun zawhna ding thu hong ngen le tua ciang tua tawh hunte a zo hi hang hi. Le thungetna nei ni. Nisim naisim a hong ci hong kem Topa Pasian Pa aw, nang in ni khat khit ni khat nong kem a, Pa Pasian aw, kal khat khit khat, kal khat nong kem a, tu in Topa nangman na bawlsa Nipi Siangtho nite ah Topa, tuni tak nite ah Topa, kote in nangma thu le late gen khawm ding, kikum khawm in na tate gam tuam mun tuam gam tuam panin nong kai khawm a, Pa Pasian aw, tuni takin Topa Pasian aw, hih banga nangma thu le late kikum khawm in Topa ka tutkhopnate ah Pa Pasian nangma in kipat a laizang a tawp dong Topa nong gualzawhpih a, bek tham loin Topa Pasian tu in zan hunte zong Topa kuamah ciat in Topa zan hun sungte zong a bak khenkhen pumnatna tawh Topa hong kipelhsak inla, bek tham lo Topa zan kim laitakin nuamtakin ihmut theihna hun phate hong pia in, bek tham lo Topa Pasian aw, zingsang na bawlsa nitang phate Topa Pasian a mu kim ding le Topa Pasian aw, lungdam tak le maitai takin Topa na bawlsa nitang phate mu in nuamtakin Topa Pasian aw, sun hunte Topa ka zat theih nading cin Topa Jesu min sangin ka hun ka vaite Topa Pasian nong gualzawhpih lungdam ko kawmin zan sung tawntung nong cin nong kep nading cin Topa Jesu min sangin ka thu kong ngen uh hi, van a om Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah, thum vei ci dih ni, tuni a lamdang takin aw, kituak takin aw. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Halleluiah.